Tembale smart bache bamachi. Kobe miaka 114. It's not a joke. Naende naligerendi mongina tarwalete. Obu ya bwanya sai. Kenya ya leo mimi nilikuwa naangalia kwa gazeti. Nikaona wameandika back to paying school fees za secondary school. Kusema kweli Wakenya wameumia. Kila kitu bei iko juu. Mimi nilienda kwa hoteli kukula mboga. Mtu akaniambia Donya, kuna mboga iko hapa, sukuma kwa meno. Nikaitisha toothpick. Tulikuwa tumeketi watu karibu 7. Yule attendant wa hoteli alihesabu, niliona anafanya hivi. Kumbe anahesabu toothpick 7. Asitupe na hiyo kitu yote to waste. Mumeona penye maisha imefika. Nikienda Nairobi, kitambo tulikuwa tunapata watu wako na stock. Nyanya, vitunguu, viazi. Saa hii mama mwenye alikuwa na stock ako na nyanya peke yake. Ana vitunguu, ana vitu zingine za kuuza. Ukiuliza wanakuambia uchumi umekuwa mbaya, hata faida hatupati. Pesa ni kuuza na kuweka kwa tumbo. Hakuna school fees. Sasa ninaona wakirudisha hii school fees, watoto wetu hawataenda shule. Taxes ziko juu. Hata mimi ujiuliza kweli, mtu ako na salary ya 28,000. Una tax kila kitu. Sasa imebaki kutax macho na vichwa za Wakenya. Ama nyinyi mnafurahia na hiyo tax? So ndo mkiona tunapiga kelele kule bunge, injena ageteri ogie finance bill, baka bakamuro mosigari, gaende gochindo cheende buya, na amenti robo kirobo keyo. Nga bone wakwani re finance, ndo kikiaro gocha koba umiza muro chimbo bekere. Aba alifa enora se serikali we support you, lakini omo muro linto mwanjete president. Ebinto binde osaba ngina mugate chibase mubuko. Aya. Injeno mongino no mpaka mbogerere. Na gokire rero no torega iga na governor. Bono inje ngomerande abanyabyasara abamurabe chipigipigi n'abasani baito bare weta alafu ngosoma tore chigazeti buna bakolika about chibese cheito Gavano minto chibase chiri cheito chiregali bo songo totaka neti tikatotebu monto kakolete gasi esteligeterega. Lakini control of budget ba approve maybe banyore. Dika chiko ira na rogoro. Ngambe kera abanyine bisima. Abanyine chiswita tekitiyo chiroche. Arase kerebe sero ororo nonye na okonyora omugaka kwa iriro mongine out. Osenaki. So tikachibase chiri cheito tochitumeke ntutweka abanyene njira na Nairobi. Echiane mwate 6 million. Google wa sengafu. Alpha mbeba bata 1.5. Nkomarangirike kyagera tore ngaine miaka ochindo chini mobweto mwaka oyomo. Alpha 40 nje 41. Bono nje mwate ke maene 6.2 million a constituency. Omo MCA Alpha ndo paradiso tebrega. Eba bwate 39. Ekerochi wasichani chigo che toto okoba mbwate 9 constituencies. 6 times 9 nirenga chiswitati 6 times 9 nirenga 54 talibo incheke rombate 54 accounting ma abuno ege simakere ebinta gete ko banje chibasiane cyo spinko bekege sima echa ento arusi obisinto ko nyuga zeti ntoro ko gora egere chibase chibekera nibu donyago to ne ebisima go eta county at least tonoro go sento ko nyi chiswitati cheke bono alifo minto yo legaira abata 145 donya nyeboli nse ko gunonya 145 we county yani ngo chenche walking style inda akorera abanyine gasi ajabu igo abantu baminto inchedirichi base chigo cha 54 ngo komba ekiagara go gotingali nonye ne chisiriki komi echiko irana
When you make use of that money, get put in a national government, to calculate whatever Kisii County, you don't need an additional of any finances. So governor minto na donyango kombi na governor nerendole ngaine mia governor nduto storega na abantu bebigolie ebimo kombi chiwase chiri nchira na national government to chiri ga bosongo to bwenere tobe maridadi kinacha ga senator nanga pole ngoletera umwana pasta immediately na mubekera sesini 10,000 chekire eyi ungatimo mumanyora maiga senator aya na incherene uno mongaino maika sako na sagochi aso kanta manyete ngochi nyange inate mifada ntapole abagaki dirikale kwa chirero chabaswati ngora na twaringe ndero toko batebi kole nyangi korasi kera mangana liyo bwanchani chisanchi chechike na inche na moire a donation yane ya 20,000 nyasai tikaba seseni naenda ba machoga ba minto ege simake go cha next igo kego cha ga bwe mheshimiwa Alpha Miroka iga bate birengero bono tokoligereria sande asa machara mange tobeke pesa mbate baga ngakero bono tokoligi naende asa machara mange naliye kogenda asa banta bange kyagara go koliko kobeka asa banta bake banto bange mbali konyora mbuya mono lakini onyekege kwa gachu etangi ya retu na inche na bongo mete tangi yende mbuya mono